Ya gente, estamos acá, buscando otro hoy en la visera. Estamos cocinando la weá, con los bolsos culiados. Con toda esta weá tirada, weón. Estamos al lado de un río. Bueno, estoy en mitad de la nada, que no se ve, en la mitad de la nada. Y eso, ahí está la carpa, la bandera, esto lugar de hamaca. Esta es la fucking carpa, mi gente. La carpa, Un asesino de el Alonso. capitán, pero estoy de vuelta.